Республикӑри кашни районта халӗ ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӗлете мӗн чухлӗ тырӑ кӗртсе хунине шутлаҫҫӗ, ҫӗрулми тата ытти пахча ҫимӗҫ тухӑҫне шута илеҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем те уй-хир ӗҫӗсене вӗҫлесе кӗрекене пухӑнчӗҫ. Уявра пирӗн корреспондент Надежда Александрова та савӑнчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи хӑмла лаптӑкӗсем 13 гектар ытларах йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал симӗс ылтӑна 21 тонна пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 15 центнер ытларах. 2016 ҫулта Чувашмельпром пӗрлешӳ хӑмлана пӗрчӗлесе кӑларма пуҫланӑ. Ҫакна валли Германи ҫӗршывӗнчен кӳрсе килнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Сехетре пӗр тонна та 200 кило продукци туса илме пулать. Ӗҫе пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Чувашмельпром пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Нина Гарланова хӑнасене производствӑпа тӗплӗн паллаштарчӗ. Хӑмлана малтан типӗтеҫҫӗ, унтан тӗпретсе пусараҫҫӗ, сивӗтеҫҫӗ. Кайран виҫӗ сийлӗ материал ӑшне хупласа хураҫҫӗ. Ҫак продукцие ыйтакансем йышлӑн. Ҫавна май предприяти тӗллевӗсем пысӑк. Хӑмла пахчин лаптӑкне ӳстерсе пырасшӑн кунта. Тыр-пул, аш-какай туса илессинче те ҫӗрпӳсем аван ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Кӑтартусене вӗсем ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Акакан лаптӑк районта 29 пин ытла гектар. Тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 20 пин гектар ҫинче туса илеҫҫӗ. Кӑҫал хуҫалӑхсем кӗлете 70 пин тонна ытла тырӑ кӗртсе хунӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 41% ытларах. Вӑтам тухӑҫӗ 34 центнерпа танлашнӑ. Андрей Хорошавин фермер хуҫалӑхӗнче, Цивильский бекон тата ВДС пӗрлешӳсенче тыр-пул уйрӑмах ӑнса пулнӑ. Кӗрхи культурӑсене районта 7 пин ытла гектар акса хӑварнӑ. Тухӑҫа вӑхӑтра тӑкаксӑр пухса кӗртрӗмӗр. Ял хуҫалӑх машинисене ҫӗнетни витӗм кӳчӗ, теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Кӑҫал районти нумай хуҫалӑх трактор-комбайн туяннӑ. Вӗсен йышӗнче Куснар пӗрлешӳ. Вӑл 70 миллион тенкӗлӗх техника паркне пуянлатнӑ. Хуҫалӑх тӑкакӗсен 40 процентне республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Кӑҫал эпир илтӗмӗр виҫӗ пӗчӗк тракторсем МТЗ-1025, пӗр трактор пысӑкки МТЗ-3522, икӗ комбайн Полесье 12-18. Вот. Тата эпир илтӗмӗр опрыскивательсене, тракторный тележкӑсене, сеялкӑсене. Мӗн пурри эпир кӑҫал илтӗмӗр пӗр 70 миллион яхӑн. Каялла тавӑрса пулмалла патшалӑх 40%. Эпир кӗтетпӗр ҫак укҫине тӑваттӑмӗш кварталта. Районта 42 миллион тенкӗ ытлалӑх пилӗк инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Уявра ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.